Hola. El día de hoy vamos a elaborar dos experimentos. El primer experimento va a ser la masa moldeable y el segundo va a ser volcán espumoso. Pero primero les vamos a mostrar que hemos formado nuestro kit de laboratorio a partir de materiales caseros y fáciles de encontrar, como por ejemplo frasquitos de orina y frasquitos de heces, que estos no están utilizados. Bueno, un frasquito de los jarabes, una tapita de los jarabes que sirve para medir. También jeringas de diferentes medidas que podemos encontrar en cualquier farmacia, y lo que son frasquitos de soluciones inyectables. Estas aquí también. Estas nos hacen para almacenar diferentes sustancias. Y también tenemos materiales que hemos reutilizado. Por ejemplo, aquí tenemos una botella que lo hemos partido a la mitad y hemos formado, en este caso lo vamos a utilizar como embudo y estos dos como recipientes. También hemos utilizado lo que es la granulada con el frasco para utilizar en diferentes sustancias, un recipiente y una cucharilla para medir. Bien, para este experimento vamos a usar los siguientes materiales: agua, sal, harina, un recipiente, una cucharilla y un vaso para medir las diferentes sustancias. Ahora vamos a iniciar con el procedimiento de nuestro experimento, la masa moldeable. Como primer paso, vamos a poner en nuestro recipiente 2 vasitos de harina. Ustedes pueden utilizar cualquier otro vasito que tengan en casa o cualquier otro recipiente. Vasito número 1. Vasito número 2. Ahora, con el mismo vasito vamos a agregar un vaso de sal. Un vaso de sal. Como siguiente paso, vamos a revolver, vamos a mezclar. Ahora vamos a agregar agüita a chorritos pequeños. Con nuestras manos vamos a amasar. El agua no tiene una medida en sí, sino que vamos agregando a chorritos pequeños y vamos viendo la consistencia que nosotros deseamos tener. Esta masa tiene que tener una consistencia cohesiva, y esto se refiere a que se va a mantener unida y no se va a desboronar o no se va a deshacer. Por lo tanto, a nuestra masita vamos a agregarle un poquito más de agüita. Logramos obtener esta masita, que como vemos es una masita manejable. Nosotros podemos hacer diferentes figuras, diferentes moldes que deseamos hacer. ¿Por qué al juntar o integrar estos ingredientes se forma una masa? Bueno, esto sucede porque ocurre una hidratación de la harina. La harina contiene proteínas como el gluten, que aporta elasticidad, gliadina, que aporta viscosidad, y gluteína, que aporta la fuerza. Estas proteínas se hidratan al mezclar con el agua. Estas absorben el agua y comienzan a formar una red de gluten. Mientras más se amase nuestra masa, la red de gluten se vuelve más fuerte y la estructura se fortalece.
Bien, en este caso, la sal va a jugar un papel muy importante en la formación de la masa de harina. La sal puede inhibir la actividad de ciertas enzimas que van a degradar el almidón y las proteínas de la harina. Otro de su papel importante es mejorar la textura. La sal puede mejorar la textura y su estructura reduciendo. ¿Cómo lo va a hacer? Va a absorber la excesiva agua que tiene la masa para prevenir la formación de una masa demasiado pegajosa o blanda. Y esta sería toda la explicación sobre el cambio físico que ocurre en el experimento llamado la masa moldeable. Ahora vamos a dar inicio con nuestro segundo experimento que se llama explosión espumosa. Pero vamos a iniciar mencionando todos los materiales que vamos a utilizar. Primero va a estar el vinagre blanco, luego agua. Podemos reemplazarlo también por alcohol, pero en este caso vamos a utilizar agua. Luego está el bicarbonato de sodio, detergente líquido para lavar los platos, colorante vegetal. El color puede ser a nuestra elección, en este caso vamos a utilizar rojo. Dos recipientes, uno grande y uno pequeño que tengan diferentes medidas, una cucharita, el embudo casero que hemos elaborado, un vaso o un frasco, en este caso vamos a utilizar este, y por último una fuentecita o una bandeja. Eso sería todo en cuanto a los materiales. Ahora vamos a dar paso a lo que son todos los procedimientos que se va a llevar a cabo. Procedimiento. Ahora continuamos con el procedimiento, que va a ser nuestro primer paso. Vamos a usar el detergente líquido, una cantidad de 2,5 ml. Vamos a medir 2,5, ahí tenemos 2,5. Ahora vamos a añadir el agua, 5 ml. 5. Ya. Y agregamos el colorante, aquí lo tenemos, para darle color a nuestra espuma. Ya. Y ahora lo vamos a agitar. Lo agitamos bien. Vamos a añadir un poquito más de colorante. Ahora lo vamos a vaciar a nuestro recipiente. Lo tenemos aquí. Lo vaciamos. Seguimos con el procedimiento, que va a ser agregar el vinagre. Vamos a utilizar en este caso 180 ml. Aquí tenemos nuestro recipiente, ya está bien marcadito. Vamos a abrir y empezamos. 100 ml. Lo vertimos en nuestro recipiente y nos falta el 80. Vamos a completar. Y tenemos 80. Serían 180 ml de vinagre. Ahora con nuestra cucharita vamos a ir mezclándolo bien. Lo agitamos. Y ahora sí, vamos a medir en nuestro embudo casero el bicarbonato de sodio. Para ello vamos a utilizar 4 cucharaditas. Bien, una vez medido el bicarbonato, lo vamos a añadir
a nuestro recipiente para ver la reacción que va a tener. Ahí tenemos nuestra explosión espumosa. Mira cómo sale. Este experimento es un clásico ejemplo de reacción química que simula una erupción volcánica. A continuación, se describe la reacción química que ocurre con cada sustancia. Bien, cuando se mezcla el vinagre y el bicarbonato de sodio, se produce una reacción química que libera el dióxido de carbono gaseoso. Esta reacción es una acción ácido-base, en la que el ácido acético, en este caso el vinagre, reacciona con el bicarbonato de sodio para formar dióxido de carbono. Y ahora agregamos la reacción del jabón. Este lo que va a hacer es crear espumas, las cuales atrapan el dióxido de carbono liberado en las reacciones anteriores.